Voilà. Ah, ouais. Lmizan a Yusra. Bzaf, bzaf. Lɛam azekka, ṣaḥi-k-id lebni la piste. Lɛad nebɣa yakk. Nessaram akk ad nebnu direct. Lakin lḥal n ṣṣeḥ i ibennu. Atan d iqjan bɣan ad bnun. Awa, tella, tella dagi. Azul dagi, Ḥamid. Bas, nxemmel tirulya ma tebɣam. Nniɣ-as-d uzen-as-d ssima-agi. Drus kan d lebrid ad nehmer. Berka. Anɛam. Ad nxemmel ɣef nnisba. والله ما عقل. والله ما عقل. As tezmert-ik a Dda Ḥma. Awa, kkes aceqquf-nni. Ssima, ssima. Ssima, ssima-nni. Ssima, aḍurban. Buciḍ-agi ad d-awi. Aïcha, ur tɣelleq ara usawen, mačči ad twa. Ur tɣelleq ara usawen. Ulac lmut, ulac lmut. Aṭas i tqubel, la d-awin deg sawen. A Yusef! Ey, yewweḍ-d umcic. Ur k-id-yewwi. A Yusef, kati. Xdem lejwayen. Jwanti, jwanti. La, ssima-nni. Akken.